Iyayi, tikatere ndiye kuti zayambika ndithu. Pompano pompano tikhale tikuona Peter Mutharika akutulukira ku stadium kumeneko kudzalumbiritsidwa ndithu. Khalani pomwepo chifukwa ife mapulogalamu onse tikupatsireni. Mu mzinda wa Blantyre kunotu ndi ku Kamuzu Stadium, kumene ndithu mwambo waukulu uja ukuchitika tsiku la lero, pamene a president elect a Peter Mutharika komanso vice president elect Mai Jane Ansah akhale akulumbira, kulumbira kutenga mphamvu za upresident. Ndiye dongosolo lonse ndithu lili m'malo mwache. Akuluakulu ambiri, makamaka ochoka ku mayiko osiyanasiyana, afika kale, komanso a vice president a dziko lino Michael Usi nawonso ndithu ali kale konkuno, ali mombuno mu Kamuzu Stadium. Ndiye ndikhale ndikucheza ndi mzanga pano Selina Kainja, makamaka kutambasula ziwiri zitatu. Selina, zikuoneka kuti kukhangati pena ndi pena makina athu a intaneti akumathawathawa, ndi Amalawi zina ndi zina ndithu mwina sakumamve. Takhala pano tikukamba kunena kuti mwina mongobwereza kunena kuti afika ndani ndi ndani, chachitika ndi chani? Panopa amene afika ndi amene afika pa nthawi ino ya vice president a dziko lino Dr Michael Usi, komanso vice president elect Justice Jane Ansah afika, komanso amene ayendetse mwambo wa swearing in kapena wolumbiritsa, amene ali Chief Justice Rizine Mzikamanda afika kale, amenenso ali commander wa Malawi Defense Forces Valentino afikanso kale, komanso ndi akuluakulu ambiri aboma afika kale, kuphatikiziraponso akazembe a mayiko osiyanasiyana amene ali m'Malawi muno afika. Akuluakulu a zipani, makamaka chipani cha DPP, ali pano, AFORD, ndipo tizibwere tinenasonena kuti akuti tizinena kuti Blue Alliance. Anthu awawa ali mu mgwirizano, AFORD, DPP komanso mliso zipani zina, afika kale, ali pamalo panopa. Pamene panopa mwina anthu akumva nyimbo zimene zikuimbidwazi, kudikira president elect Arthur Peter Mutharika kuti afike. Anytime akhala akulowa, amene ayankhulira amene akuyendetsa mwambo kuti asala pang'ono kufika mu stadium. Kodi history ya ma inaugurations tingakambe zotani, makamaka tikabwerera mbuyo, ma inauguration amene achitika pano pa Kamuzu Stadium komanso ena mwina amene achitika kwina? Amene timanenera kunena kuti apita leroli a Mutharika akhala akulumbiritsidwa ngati president wachinamba 7 dziko lino. Iwowa analumbiritsidwaponso ngati wachinamba 5, ndipo president wachinamba 6 ndi a Chakwera, a Lazarus Chakwera a Malawi Congress Party, amene adakali pano, adakali awala imene tikuyankhulayi a Chakwera adakali president wa dziko la Malawi mpaka apita alumbiritsidwe. Nkhani ya Kamuzu Stadium, this place is very historical in terms of inauguration as well as swearing in ceremonies. Kupatulako kawiri kokha pamene Mai Joyce Banda, ngozi itatigwera Malawi pamene a Bingu Mutharika atamwalira, amayi Joyce Banda analumbiritsidwira ku Lilongwe ndi a Lazarus Chakwera ndi amene analumbiritsidwira ku Lilongwe. Koma ma presidents onse amene takhala nawo kuchokera nthawi ya independence kufikira nthawi imene kunali multi-party democracy, onsewa akhala akulumbiritsidwa pano pa Kamuzu Stadium. So mungaone kuti malo anowa sikuti angosankhidwa kungokhala kuti basi tentikakuku, koma pali mbiri yake ndithu. Komanso naona kuti mmene anthu abwerera kunoko kumastandiko sakumadzaza kufika kumtundako, chachitika ndi chani? Kamuzu Stadium yutu ndi stadium yoyambirira ndipo ndiya panthawi yakale kwambiri. Pa nthawi ina yake atayendera aja a FIFA azoona mpira aja kuti kodi stadium iyi ili fit kumapanga host kaya mipira kaya zochitikachitika ngati zizo, anapanga recommend kuti igwe ayi, sili bwino. Mastandi ambiri ukangojowa amagwedera. Takhalamo mastandi mene mupena umati ukajowa ukasangalala kwambiri amagwedera. Ndi anazanena kuti mastandi ambiri ndofuna kuti agwetsedwe, amangidwenso. Koma anthu Amalawi ndetaona anazanena kuti ayi, nanga ndiye tizikaonera kuti mpira nanga function tizikapangira kuti kuli bwino tizigwirisa pansi pokhapa, mwinanso kuma standiko tisamafike kumtunda. Ndiye mmene talowera munomo, mwina stand imene yakhala kumanzere kwathu ndi imene ikuoneka kuti yadzadza paka kumene kwamati ku Biafra. Kwinaku anthu alekezera pansi ndicholinga choti kumbuyo kwakhala asilikali ndi apolisi achitetezo kuonesesa kuti anthu sakufika kumtunda. So chitetezo and security, safety first, chikana anthu ambiri sanaziwe. Timakamba zambiri ya Peter Mutharika komanso mayi Jane Ansah, kungoti mwina intaneti pena ndi pena imathawa. Mwina mongobwereza, Professor Arthur Peter Mutharika kumbali ya ndale komanso mmene ayendera, ayenda motani? A Peter Mutharika si achilendo Malawi. A Peter Mutharika, amene tanenera kale, analumbiritsidwapo ngati president wa chinamba 6 kuchoka mayi Joyce Banda. May I have your attention? May I have your attention, please? Akoma iwowa ndi May loya I have your attention, please? wa malamulo ake. Distinguished ladies and gentlemen, shortly the president-elect will arrive at this place. As soon as the president-elect arrives at this place, there will be a fanfare. After the fanfare, when he proceeds to the VIP stand, there will be a general salute. We shall all be requested to remain standing up until the general salute is read. Thank you very much. Alendo onse olemekezeka, amayi ndi abambo, osachedwa patu mtsogoleri amene wangosankhidwa kuti alamulire dzikoli, olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, akhala akufika pamalo pano. Iwo watu akangofika pamalo pano, padzakhala fanfare kusonyeza kuti wachikulire wafika pamalo. Ndipo akafika, akadzafika msanja kuno, tidzakhala ndi Sikuti mwina ndi nkhani yokhayo imene general wakhala salute panga ya ndale. kupereka ndi manja Ndale anzanga kumakamaka amene anabwerakonso motere, koma kuti makamaka kunkhani ya apitirize. zamalamulo, Kwambiri. chifukwa Tipemphe agwirako onse amene akunja sadapeze malo kuthandizira ku Africa akutoyendayenda ku kuti nkhani tiyeni zawo tipeze malo kaya ndicholinga zija chokuti zakamati kulemba wathu mabuku uoneke alo iwo watulusa. alembapo kuthapita Kwambiri. okhala kuti zolemba zawo makamaka zothandizira maiko ngati aku Africa. Komanso tu a Peter Mutharika, ndikukumbukira kuti anakhalaponso phungu wa nyumba ya malamulo, Thyolo East, I think between 2009 2014. Yes, anakhalapo ndi phungu. Ndetinganene kuti political career yawo, makamaka in terms of very active politics, inayamba nthawi imeneja, kuphatikizapo ngati advisor amene anayamba kuti apa pano ayamba. Koma atamwalira chimwene awo amene anali malemu Bingu Mutharika, president wa dziko la Malawi nthawi imeneja, iwowa anakhala ngati kutsogolera chipani, tinganene kuti achigwira chipani cha Democratic Progressive Party, kuphatikizapo anthu ena ambiri, ena anachokachoka, koma iwowa ndi anthu angapo ndithu ndamene tinganene kuti chipani chichi kufika dziko la lero achigwira kuti chilumikizane kufika lero akhala akulumikizidwanso kachiwiri, koma ngati president wa chinamba 7 kumalawi. Komanso tu chipani cha DPP, sikuti izi zikuchitika koyamba kuti akugwetsa boma loti limalamula. Monga maona kambira kuti 2014, mayi Joyce Banda, DPP anatenganso tu boma. Pano paso MCP, Tonse Alliance, DPP so ikutenganso kachiwiri, kutenga mphamvu kugwetsa boma loti lilipo kale. Tinganene kuti mwina nkachitatu. Kachitatu? Eh, chifukwa muno Arthur speech Peter imene anayankhula Mutharika. munomo.